non ataba birta ke than pon je bang nili thari jikramsa as non birta thepi puthot lang ponek sinang langhin MSc consent ki parlopon poisa ing GPS angkang along sami all party hills leader conference atumpen sidol puthak chirok to mai paman pon ni hang don sri KSS juna tumapen sami engdeng phokep KFF apan chi sik tang pon bomlo kangki langsu habralong engdeng krihini ningkan esek rongker rong ajelun kanamalen mesen pen paman pon Kalitang lunse putanel ing tia pan chikimo amen pen bong oi alun album kangpu pon engding phokep Karbi suni sorong aji seratelin gatalon pon jialong langphar KSS jun atum pen se chisik jidang pon bomlo non birta ang ton pen lang ponek sinang Lok Sabha kilik ne te bawbam ma jok pen si labang su Lok Sabha kilik along pen sami all party hills leader conference atum sami ong dunga put pen gitspai dun thek ji phan pusi preg sam hawar along pen sami my meeting ini pon bomlo lapuson thak thak si kedam tang arkoni phai ke parni sami langhin MSc consent si ke parlopon poisa ing tirong PS hawar along pen sami all party hills leader conference atum pen 6 dol puthak chirok to mai paman pon Poisa ing tirong PS amai pu bisnurong parpen ke cephem pu pona mayalong alihaman pen APSLC 3 pi amai pu IS retired jayega thar chunbang sikari rong phar Rajen Timung Rajesh Tisu Muhammad Constancy amai pu ex candidate Ruby Singh Ronghang APSLC women wing amai pi Rita Kramsapi Harwaghat women wings chunbang pi Resmika Melik pi Phulini Constancy ex candidate amai pu Thuniram Timung poisa ing tirong chunbang chesong ing ti poisa ing tirong asar lapen ki APSLC ratchari phan ningaj thiara tum bang surihini su siara tum chitong dun Bodu Adivasi khai tuman sami APSLC dong nang chipok dun bom tanglo athi 6 schedule along ka ching pe khri khai tum an ke chingrum et nang pu lapen ki lahaya khai tuman sami 6 schedule si pangtang nang ji pusi chithan bom tanglo pusi APSLC mai phu pen ning je pon khai ka prek boro tum ta non ke APSLC long si nang join dun et lo boro tum ka do nang dun de lang sita nang dun jai jai lo non pen tiwa tum nang dun jai lo la pen ajha ka tum ta son si nang dun lo adivasi ta nang dun lo athema APH 6 schedule ke tribe atom phanan ke chingbar chit pen si en nang ji pu si hada ke pu la posi la ka do a tribe atom phan ta ne tum pang rom pon det lo non ke la pen ka do ta dak che chak lo non ke bang ji MP election thu ke APHLC a candidate aphan si vote pi lap a candidate ke nili methang amalo nili tum pulo ni tum alliance India alliance along si dolo ta alang litum ticket nang pitame nang pipetame nili tum bange election bange thurvek po athema litum ki thurvek nang ko ka thike duk autonomous state si illegal long vek nang yi 6 schedule si ka pang tang long vek nang yi Karbi adet si tum ke cherai nang yi inglong a rat si tum ka cherai nang yi inglong a rat along ri si along le si tum ke rai pi nang yi la pot si ili tum bange election bange thurvek nang po la pen itum ke long ye phanta parliamentary system si ni tum ke claim oposi ka chi tok ka chi chok ka chi theng pen kali la oposi election bange thurvek nang kok ni tum tangte sara army si la Dr. Himonto Assam Chief Minister pen kaning jepon Uniform Civil Code lapan ke Citizenship Amendment eke Karbi Long ke nang dudlepu labang sukining jepen ke ahok kali athi Uniform Civil Code lapan Citizenship Amendment X Karbi Long sabi nang dudbek ji pusi all party hills leader conference amai pu pen patini pon thu phulini pen sarhoning ti Karbi Longri Abirta wang un e pusita hala latunge kaningi ke la putiti aprang hala adhar ta pe wangwe pu hedi SIU ta pe wangwe pu hedi laban CAA ta pe wang we po hedi ang anong pe wang thu et kente Aadhaar card ta yok ta enang thu et CAA hala NRC long amen ka we tum hanan to nong ration card pi thu et
রেশন কার্ড কি পিলো পোলেতে লাগে ভোটার লিস্ট along amen ke thapon jia phanno ke lage kalilang ma lage documents lo kente ration card ke yo la sigivi lage nang li tum lat so munit alam ke lage kroi nang ne lo lage UCC dak wang be ke li lo ke wang po lage thek lor alam lo inte la tangte la voter list ka silam phannon nolom apor thi hek pen si Assam government pen ki pon la so ku thak pen neli ka chini ke voter list along amen ka che thap dun ke ningkan ar jon da che thap long amat ilitum tribal atum aphan amen ka pa che thap ka pisung ya phan latum pilo ma ki vi ningkan ar jon November thom kep ar ni an inkir check inkir check bangge pa che thap long le det December isi ar ni in pulo an ke non ke January ner kep an atumi an piju tu atlu son sigivi an ke abinong ke election irui aprang an ta che thap long lang abinong ke setan non ke che thap long li punang pukok lo an ke non ke kachuma tha tho bang ke dak elitum Assam chot kali pusipu nelitum hala Assam atum long meeting ke dodun hot antakar julong ke ha UP Bihar bethita la Bihar BJP atum kachuma tha ke chia tum amen la amen chok che hadi batta hini ke thom pa je thabaret na hu la si non doctor neli ke chini ke vi etlo la son an ke ilitum ke ki un elo ilitum objection raised objection submit du nang ya pot lo la so minute ke dak minute kali la so minute ke amen voter list long pe donang ne puitum pudu nang ya pot lo itum pudun un edet lo itum borilo ne tum seta undun de lo itum ga munitum lai hui ke chini o edet ke mati di apor da velo itum ke kiddu ka tum ne itum la ka pe claim un edet je phansi litum han pi lamang itum han ka pi duk ante la demokrasia na thuta itum demokrasia jakong ta ka che claim ka litum ka pa che claim un edet je phansi ilitum han pi duk krup ke claim inte la so ku tha non ke wang ilong nang litum kukia sai si deng pon nelitum ke non anta amen pidun bom lang nelitum karjulong neli ka chinia tang ke election ke April pu body April ante neli ka chini ke March a chikluan ke amen che thabdun long bom jilang la si nelitum ladak kang hon pen dak Dilip Singh Milik dak jaipong asor alangli nang la na nang rabdun lo la pen along ka prek atum nilitum online pen si amen ka submit ya kam lok si ke claim lo la pen APHLC ka do ka vetum banta ba APHLC chot kali lake inglong arat ke do anatum ta online pen amen chi pidun serak nut la pen hala ke chok che tum an ke kololosi ke chok che ma po hedi bang ke che tum nang ye thap dun thabaret an ka chini ja phan ke disia long pen nang litum voter list a copy andam da no Lakhain ke rahni Surbathar MSC Consensi ke parlapan Japralang su cultural complex along sami ni hang don 3 jutang amai cases jun adom pen sami non ke bang chi arcoin phai kri hini la pen arcoin phai kri sirkep an dipu Karbi people hul taralang so along engdeng phokep Karbi sunim sorong aji male startelen ka talon panalong achai meke to an sami ke chpate dun erji aphan sami chi sik tang pan bomlo Yeah.
nihang dhonsri KCS juna tumpen kipa chini pon atengki nimso kiriu chongkedam rinong chindi anpar semi jai make expatiation don semi chipate dun eji lapen ki besti manong iges palong dun ji aphan semi bori pon bomlo busi alang li tumben pa chini pon lakha kre si lang primary consensi ke parapon kangki lang so hawara long engdeng krehini ningkan esek rong kerakakli rong aje lun kana malin paman pon labang sulun kana malin ke pahem phupon mai phu men sing tron chunbang sonjoy ing hi atum men pahem phupon si ing samjin pen pachun pon engdeng krehini ningkan esek rong kerakakli lun kana malin along alhisar pu aman pen Karbi Longri Thomas Council Sport and Youth Welfare Chairman long kibe lapen rong asar pen chenglok kaprek prek man pen ge thidum da chitong dun lapan engdeng kruhini ningkan isek rong kerkakli rong aje lun kana malin along Karbi Anglo Sport and Youth Welfare Chairman long ki be hin pensi ing kupon bolong ko maji pen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta lapenin info ahorge pen bungke fogelo atunga bha dulu lagi ha hoy mahajona amon tio RD Production present mekason sepon Ras Lagmi Bora lapena ben atumpen karhi tanglun se po janel ing tifan chikimo amen pen video album kason se pon patang ponsi kedam tang arkoni phai kep arni Karbilu Charlie song englong phoke se dipu sai hemalong Padmasri Dhanesor ing tiari deng pen labang so video album ing pupon labang so video album kapu pon amalong lunsepi Ras Lagmi Bora Achor Made Government Model College Daithora Friends Dipok Bora pensi mai chapahem pupon lapen aluhia man pen Padmasuri Dhanesor ingti kalitang lunsepu Daniel Sal ingti asarpi sangpi Rina Sinarpi ahemasor sangpi Puthimi Sinarpi alangli angjirpi Marsi ingtipi lapen ki lunsepi sangpi kabondrong parpi atum semi chitong dunsi labang so video album kang pupon mesen pen pachun pon non ki bangchi arkoni phai krihini ani pen diputara langsu Karbi people hol long Karbi risenim sorong aji engdeng phokep sarthelin ka talon pa long sami langphar KCS juna tumpen sami alira cham ki pidunji lapen ason ajai meke du an sami ke chpati dun edji aphan sik chidang pon bomlo Karbi risenim sorong aji engdeng phokep sarthelin ka talon pa long sami langphar KCS juna tumpen bangphar si sosia tum kedam tang mati jonga achiklo panchi ti sik chidang pon bomlo lapan ki KCS TDP atumpen kedeng panajai meke du along pan ki langphar KCS juna tumpen ke chipati dun edji phansi ti sik chidang pon bomlo pusi langphar KCS juna maipu ke haiti mung pen pachini pon langsu Karbi people holong padu bangso rongaji piningan ingkan phokep kejok nang de sertalin karju bangso bahaphan nilitum langphar awar Karbi bisum surongaji pen nilitum kedam tang aningkan busi punangku kedam tang aningkan Desember ceklu gansin nilitum dak riasol cengpon kadok kabi cepati bangku nilitum non mat tawar mailong hanseri tum bang baru sira bang pai so teng pen tiria mai pen tin khada teng pen cepati angkung tin sita nilitum cepati dun eje pansi kacisik cetan jasmet pet ini sebelum kencenglok hari kerja kan dan tiki kang hoya ke kan anparta lun barim suruh pada kan anparta kaca ke kan lapente mongwelun taho uelun taho bosera ke hir taho atau kabi lapen patu parang rulong ambi patu mathali ke ap thai ke ap king nang pen ikat lapen amri ka chimung mate tongke century ka chimung lahai ka to kawe cepati angkung an sita ke endun eje pan non kan kisik cetan gulo intung ka ching hon Karbi Longri Mas Council iem sar mudan lekte abidi sore madang ke lang nitum bidi sar tong pin kharate lang nitum kai kita nilutum lang fer hawar jutang Karbi songlong kai kita narja bunthip dakti tiria mai long ketu dak lang fer hawar mai pen in charge ka bun tok bi labende tiria mai long lembang thua ka hai thon sing terang pen chenglok dak lang fer angkang long ilum Karbi khe long jutang phan ka ching hon lamet lang chong phan ching hon
cokamara tum anparta ladak kethe kere tum kadok kabi nalitum jogja kadok kabi cerapen litum bangsu sertalin karcu bangsu orang ngajilong mesen me pen apen kecing sianong ikelong dunia pan aso kabur ibang kadok kabi ta kacitu kacirabang hiparpik asi supen mathadam si itum dak lang pher karbi arat manati jutang acing hon met kacing hon arat atum kabor ipen la kacing sianong marang te besti manong ke wania pan kacisik dulu jasmet hon seri tum sampai kacipaduk atapen aning saman sambil masuk kacisik kacedang bangke hipik jasmet pet kan barim bulong te karhi karje ke kan bisarlam banjar ke kan ta karje ke kanong si dulu la penim sugurung si tamilo samthot si tiki kang hoy rinong chingji tang ho lengpum sok chot ne kan tang ho la de pen acha ke kan lai jasmet group item manang te ongdung pen ke kan rasu bang dulu la de pen dun barim si tamilo sisik dulu jasmet wasara ke ho tang bong walun tang la pen rongki malun tang lai sampe ke sisik ke cetang dulu la de pen tok tang ande lam thama tang hirzir ke tok tang lai ka dok wis tame intum ke sisik ke cetang manang te arpu jipia teng pen intum kambang klembom la kala bisarlam tok lang angdeng bulung te dak intum lang feralo karbila meta mai bukut bolong kemajiar alang itu mahin nasi jasa medang cerap dulu la kemasi cepati dunima abang sobang fu ang kista me kato be thik tang du end Pinya dabai bertabang ki lan ban sikang ton peglo do me thak me kardom